Ngak a ngklek a Des Riding, e represent er a Ngardmau State, sponsored by Mingles Restaurant. Sulang. Alii, ngak a Miss Ngchesar, e ngak a ngklek a Laura Ann, e sponsor er ngak a Ngchesar State. Sulang. Alii, e ngak a ngklek a Twila Rio Marsil, e ngak a omtechei er sel kot el klebokel el beluu el state er a Melekeok. E ngak a sponsored by the beautiful state of Artingan. Kom kmal mesulang. Alii, ngak a Vioni Tris, Sebal, omtechei er a Kayangel State. Sponsor er ngak a Construction Bank, Thai Cafe, me a Beauty Style Center. E kom kmal mesaul. Alii, ngak a ngklek a Darlalin Kivani Dirulang Jose, el omtechei er a Ngatpang State, sponsored by Surangel and Sons Company. Kom kmal mesulang. Hi, a ngklek a Silai Obeketang, omtechei er a Ngiwal State, sponsored by Hair Design at Island Mart. Kmal mesulang. Ngak a Larissa Clio Antonio, el omtechei er a Aimeliik State, sponsored by Aimeliik State. Sulang. Alii, ngak a ngklek a Renee Derbei Miar, e ak represent er a Peleliu State, e a sponsor er ngak a Odesangel Ngeas. Kom kmal mesulang. Alii, a ngklek a Jamie Bilub Ngirausui, e ak omtechei er a beluu er a Ngerchelong. Sponsors er ngak a Ngerchelong State, Delegate Kerai Mariur, Senator Sandra Sumang Pierantozzi, me a Senator Johnny Reklai. Kom kmal mesulang. Alii, a ngklek a Happy Long Fritz, e ngak a omtechei er a beluu er Oreor, el ourois er a rak. A sponsors er ngak a WCTC, me a Koror State Government. Kom kmal mesulang. Alii, ngak a ngklek a Vamelin Remeldil S. Alexander, e ngak a omtechei er sel mera el klebokel el state er a Ngeremlengui, e ngak a sponsor er ngak a Ngeremlengui State. Kom kmal mesulang. Alii, ngak a ngklek a Vanessa Lali L. Belau, el mle first runner-up er a Miss Palau Beauty Pageant 1997. El ak mo mesterir tirke el mera el klebokel el dil el mo remurt er a rak er a 1998 er a Miss Palau Beauty Pageant el mo er ngii er a Palau Pacific Resort er a July 8, 1998, Wednesday. Kom mong e mei me de chelim el mong e mesterir tirka el redil Belau.